Assalamualaikum, ca-kanca sadhâjâ. Bertemu lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi kata dan kalimat sehari-hari yang dipakai di dalam bahasa Madura. Untuk kali ini kita akan banyak membahas tentang waktu. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Satèya, satèya, sekarang. Satèya alè' la bisa nompa' sepèda dhibi'. Satèya alè' la bisa nompa' sepèda dhibi'. Sekarang adik sudah bisa naik sepeda sendiri. Dâgghu', dâgghu', besok. Dâgghu' engko' mangkaddhâ dâ' Sorbhâjâ. Dâgghu' engko' mangkaddhâ dâ' Sorbhâjâ. Besok aku mau pergi ke Surabaya. Bâri', bâri', kemarin. Bâri' engko' ta' asakola. Bâri' engko' ta' asakola. Kemarin aku tidak masuk sekolah. Sakejjhâ' aghi', sakejjhâ' aghi', sebentar lagi. Sakejjhâ' aghi' dântè' ghâllu. Sakejjhâ' aghi' dântè' ghâllu. Sebentar lagi, tunggu dulu. Ghellâ', ghellâ', tadi. Ghellâ' engko' dâ' kassa'. Ghellâ' engko' dâ' kassa'. Tadi aku ke sana. Ghi' bhuru, ghi' bhuru, barusan. Ghi' bhuru bâdâ kancana bâ'eng dâ' kanna'. Ghi' bhuru bâdâ kancana bâ'eng dâ' kanna'. Barusan ada temanmu ke sini. Dâgghi', dâgghi', nanti. Èkalakowa dâgghi' bhâi. Èkalakowa dâgghi' bhâi. Mau dikerjakan nanti aja. Lambâ', lambâ', dulu. Sapa lambâ' sè toman dâ' kassa'? Sapa lambâ' sè toman dâ' kassa'? Siapa dulu yang pernah ke sana? Dumalemma, dumalemma, kemarin lusa. Dumalemma Adi ta' maso' polana sakè'. Dumalemma Adi ta' maso' polana sakè'. Kemarin lusa Adi tidak masuk karena sakit. Du arè aghi', du arè aghi', besok lusa. Du arè aghi' ebhu dâteng. Du arè aghi' ebhu dâteng. Dua hari lagi ibu datang. Ghi' pan arèna, ghi' pan arèna, kapan hari. Ghi' pan arèna bânnya' orèng dâ' kanna'. Ghi' pan arèna bânnya' orèng dâ' kanna'. Kapan hari banyak orang ke sini. Bilâ, bilâ, kapan. Bilâ sè mangkaddhâ? Bilâ sè mangkaddhâ? Kapan yang mau berangkat? Lagghu, lagghu, pagi. Ghi' lagghu la bânnya' orèng sè antri. Ghi' lagghu la bânnya' orèng sè antri. Masih pagi sudah banyak orang yang antri. Sèyang, sèyang, siang. Engko' maso' sèyang kol 1. Engko' maso' sèyang kol 1. Aku masuk siang jam 1. Narè', narè', siang. La narè' kaka' ghi' ta' jâgâ. La narè' kaka' ghi' ta' jâgâ. Sudah siang, kakak masih belum bangun. Malem. Malem. Malam. Malemma engko' ta' bisa tèdung. Malemma engko' ta' bisa tèdung. Tadi malam aku tidak bisa tidur. Ba'da maghrib. Ba'da maghrib. Setelah maghrib. Ba'da maghrib bâdâ pangajiân neng masjid. Ba'da maghrib bâdâ pangajiân neng masjid. Setelah maghrib ada pengajian di masjid. Tengnga malem. Tengnga malem. Tengah malam. Na'-kana' arowa segghut nangès tengnga malem. Na'-kana' arowa segghut nangès tengnga malem. Anak itu sering menangis tengah malam. Compet arè. Compet arè. Matahari terbenam. Rama molè alako teppa'na compet arè. Rama molè alako teppa'na compet arè. Ayah pulang kerja saat matahari terbenam. Ombâr arè. Ombâr arè. Matahari terbit. Rèng tanè mangkat ka sabâ ghi' lo' ombâr arè. Rèng tanè mangkat ka sabâ ghi' lo' ombâr arè. Petani berangkat ke sawah sebelum matahari terbit. Mènggu adâ'. Mènggu adâ'. Minggu depan. Mènggu adâ' bâdâ ujiân tolès. Mènggu adâ' bâdâ ujiân tolès. Minggu depan ada ujian tulis. Bulân adâ'. Bulân adâ'. Bulan depan. Bulân adâ' la narèma ghâji. Bulân adâ' la narèma ghâji. Bulan depan sudah menerima gaji. Sennèn. Sennèn. Senin. Bân Sennèn bâdâ upacara bendera. Bân Sennèn bâdâ upacara bendera. Tiap Senin ada upacara bendera. Selasa. Selasa. Arè Selasa dâgghu' engko' dâ' kassa'a. Arè Selasa dâgghu' engko' dâ' kassa'a. Hari Selasa besok aku mau ke sana. Rebbhu. Rebbhu. Rabu. Bân arè Rebbhu bâdâ latèyan karate. Bân arè Rebbhu bâdâ latèyan karate. Tiap hari Rabu ada latihan karate. Kemmès. Kemmès. Kamis. Kemmès malem dâgghu' apa bisa dâ' kanna'? Kemmès malem dâgghu' apa bisa dâ' kanna'? Kamis malam besok apa bisa ke sini? Jum'at. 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 Arè Jum'at beccè' ghâbây mabâdâ akad nikah. Arè Jum'at beccè' ghâbây mabâdâ akad nikah. Hari Jumat baik untuk mengadakan akad nikah. Sabto. Sabto. Sabtu. Bân Sabto engko' toron ka Madhurâ. Bân Sabto engko' toron ka Madhurâ. Tiap Sabtu aku pulang ke Madura. Mènggu. Minggu. Kabbhi na'-kana' sakola prèi mon Mènggu. Kabbhi na'-kana' sakola prèi mon Mènggu. Semua anak sekolah libur kalau Minggu. Arè. Arè. Hari. Arè apa satèya? Arè apa satèya? Hari apa sekarang? Bulân. Bulân. Bulan. Sakejjhâ' aghi' la bulân pasang. Sakejjhâ' aghi' la bulân pasang. Sebentar lagi sudah bulan puasa. Taon. Taon. Tahun. Èntar dâ' kamma taon bhâru dâggu'? Èntar dâ' kamma taon bhâru dâggu'? Mau ke mana tahun baru besok? Oke, mator sakalangkong, mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sala lopodhâ pangocabhân sareng tolèsan. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalam.